Hambai te sibai jotno no phung kaham tini haina hai ko kaisa sanani ma phaiba kai haise kaisa Bangladesh o je sini borok ni bagui kaisa gotma ang tongmani aboni bisingo tini haina hai o je Bangladesh ni borok tini naini ke tamhoni saitong ang norno aboni kokno kisa saik narnai ke norok phasni simi paithak jora norok khnawi nadi kok ka haise tini Bangladesh ni kaisa borok omo belekheno bo je kok samani belekhen chaya ke ang tabuk norokno saik narnai ngatei bini je video abro dongno phungnai norok phasni simi paithak jora nai tongdi ke norok aboni mangpli ang norok tabuk phungnai পশ্চিমবঙ্গ আমার ত্রিপুরাও আমার এগুলো ভারতে আল্লাহর ঘরে সালা জ্ঞান নাই আকল নাই নোটিশও আমার ত্রিপুরাও আমার এটা কি তোমার পকেটের ইয়নি চকলেট নি যে কইতাছে মুসুক তাকে বুকুন নর খাইনে মাখলা ইনকে Bangladesh tamnai abo to kaskango sinanai kenor mai to ni soy endor nugui makna je Bangladesh ni o kaisa munishu nui tongtu tei bo asake bini thani bo asu power klai saimano dasung ke ki saimi ediba angkok sana nai makhai o musuk no laikhina jori khang bo tini sata munisa norko thanai makna সময় তিনি পক্ষে সারা নোটিস তামো ত্রিপুরা হিন্দি তামো নিনি মিজোরাম হিন্দি বেবাগ ননো bo capture খাইনানি bagui bini pokhaw pokhe one sukjak oke tini sana thaka angkai sini aro sini borok mangse kwbangma tei oina borok to korino honi chongdi sini borok tabuk je tongnai rok borok tamo molsom hindi tamo tirpura hindi tamo sakma hindi tini kwbang mano Bangladesh o tongo engke bongni hisab bongkangka borok tabuk je uskango je gotna gothik thangmani je bulai toklai mani nok sokser jakmani amo bai bas bathaglak ang je songoi ne mani hingkangkai takhokte buhusong norbo wan sugui ne di boma hayeng no bwsakangni Bangladesh ni bagui angkai wan sugo tam honai next borok je waisapuru je rwklai rohmani omo haikino borok tabuk sini je Tripura sarangno borok kaisa planning nawoi jeba mungsa borok khlaimano honai ang wan sugo hangke norok nugui tabuk je tam honi saitong baksa bono Bangladesh ni borok hangke borok nije se omo haike sawi tongmano hungkangkai borok nichoi bwskango je kuno kaisa aro je sin borok tongnai rokni bagui borok yapri hamyano sewi mano angkai omono wan sugo hingke tini belekheno hambai marwo sini bubagrano tam hingke bo tini 26 tarik tini rally ingnai hingkai norok jotono saimano bubagra samani social media ni bisingtei hingke ang asuk ko kolongma saya tini hingke ang kisasa sini borokno boma haike aro ni rwklai rohojak mane haina hai norok to nukhna haibona norok tewasa no norok nang phunuknai nai tongdi।